Ӕфсарм ирон ӕгъдауы бындур у. Нӕ адӕм кӕд зын цард кодтой, уӕддӕр ӕфсарм, ӕгъдау ӕмӕ кады фӕрцы баззадыстӕм. Фсарм рагон ныхас у. Ермана ирайнаг ӕвзӕгтӕм куы бакӕсат, уӕд хёс дзырд уыдонмӕ дӕр баззади. Персайнаг ӕвзаджы дӕр сарм, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц, уымӕн ӕмӕ ариаг, ирайнаг знӕмтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ ахсджиаг уыди ӕфсарм, ӕмӕ сын цыдӕр кодекс уыдис, цӕмӕй сӕхи дзӕбӕх дардтаиккой. Ӕфсарм ӕма ӕгъдау кӕрӕдзей хӕццӕ баст ӕнцӕ. Уой туххӕн ӕма ӕгъдау нӕййес ӕнӕфсармӕй. Ӕгъдау, ӕфсармӕ ма кадӕ, етӕ ӕнгом баст адтӕнцӕ. Ӕфсармӕ ку нӕ адтайдӕ, уӕд ӕгъдау дӕр нӕ адтайдӕ. Алли ӕгъдау дӕр ӕфсармӕбӕл ӕнцойнӕ кодта. Есть ли в вашем доме мужчины? Да. Отец священнослужитель и глухонемой брат. Но они в соседнем ауле у больного. Вернутся завтра к обеду. Почему же ты уходишь? В доме, где нет мужчин, горцу оставаться нельзя. В каждом человеке это не личностная черта, это воспитуемая черта. Уыцы миниуӕг адӕймагмӕ райгуырдӕй нӕ вӕййы, ахуыр кӕнын ыл хъӕуы. Адӕймаг ыл куы сахуыр уа, уӕд ӕфсарм уыдзӕн йӕ удгоймаджы бындур. С детства, с малых лет, то они становятся уже в зрелом возрасте для нас нечто не чертами личности, а самостью. То есть это уже стержень личности, это уже его я. Ӕфсармы ба ӕй адӕми ӕхсӕн рахӕссийнӕдти ӕгъдау дӕттун, ӕгъдау кӕнун ӕма ӕгъдауи фӕдбӕл цӕун, зӕгъгӕ. Как говорил Лурия, известный нейропсихолог и нейрохирург. Нейропсихолог Лурия афтӕ зӕгъдта, цӕмӕй дам адӕймаг схъомыл кӕной, уый тыххӕй сывӕллонмӕ адӕймаджы сӕстӕй хъуамӕ кӕсай. Желание. И раз. Выше поднялись, выше. И глаза спускаем, красиво танцуем. Руки ушли вниз. И раз. Шы стырдӕр хӕзна баззади нӕ фыдӕлтӕй. Адон, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты фыццагдӕр у не взаг, нӕ ирон ӕвзаг. Стӕй та не гъдау ӕмӕ не фсарм. Хӕвсы ӕртӕ хабары нӕм баззадысты ӕмӕ афтӕ саразын хъӕуы, сӕ махӕн куыд ныууагътой, махӕн сӕ куыд бацамыдтой, уыцы ирон ӕфсарм, уыцы ирон ӕгъдау, афтӕ сӕ мах дӕр хъуамӕ бацамонӕм нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Выше подбородки подняли, выше, выше, выше. Еще вытягивайся, еще держись, еще. Вот так, хорошо. Глаза спусти. Руки красивые. Ӕгъдау дӕр, ӕфсармӕ дӕр, кадӕ дӕр еуӕрдӕмӕ нӕ адтӕнцӕ, еувӕрсуг нӕ адтӕй, фал дууердӕмӕ адтӕй. Дууӕ адӕймаги хсӕн ка еу ӕгъдау кӕнуй, кадӕ кӕнуй ӕфсармӕмӕ зӕгъгӕ, уотӕ некӕд адтӕй. Дууӕ дӕр гъӕуама. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕфсармдзинад, уӕздандзинад, ӕгъдау иууылдӕр амонын хъӕуы ӕрмӕ нӕ сывӕллӕттӕ гыццылтӕ куы уыййевӕдӕй. Ирын ӕз дӕн ансамблы разамонӕг, ӕмӕ мӕнӕн мӕ репетицитӕ фыццаг райдайын сӕмӕй ӕмӕ сын хъуамӕ бамбарын кӕнон сиу сим, сыу хонгӕ, дӕхи ӕдде куыд хъуамӕ дарай. Шы миниуджытӕ уыди нӕ хистӕр фӕлтӕрмӕ, цӕмӕй сӕ уыдон дӕр зоной, цӕмӕй сӕ ма рох кӕной. Отец говорил, что ты когда-то на медведя один ходил. А Хио не отомстил. Мстить Хио, а если человек верил, что... Да ни во что он не верил. Просто выжить хотел, вот и все. А ты во что верил? Справедливость. Слепота это, а не вера. Слушай, ты, зрячий, ни в кого и ни во что не верить, невелика мудрость. Такая мудрость хуже бараньей глупости. Кизгӕ корунмӕ ку рхъӕртиуонцӕ. Ма гъуддаг уобӕл ку рлӕууидӕ, уӕд фиццагидӕр кастӕнцӕ кизгӕн е фсармӕмӕ. Уомӕн ӕма уотӕ нимадтонцӕ, ма е нур хӕдзари рӕдӕр ӕма бийнонтӕ дӕр силгоймаги ӕфсармӕй баст цӕунцӕ ӕма силгоймаги ӕфсармӕй федаргонд цӕунцӕ. Могу сказать, что в психологии то, что у нас считается ӕфсармом, когда девушка вот ӕфсӕрмы кӕны, Психологи ӕфсармдзинад ома чызгӕсӕстытӕ куы руазы, уый лӕмӕгъдзинады нысан у. Ома ӕз дӕр лӕмӕгъ ӕмӕ мӕ бафхӕрӕн ис. Ирон чызджытӕн ӕмӕ ӕмткӕй рӕзгӕ кавказаг чызджытӕн куы фӕдзурӕм, цӕмӕй ныхасгӕнгӕ адӕймагӕн йӕ сӕстытӕм кӕсой, уӕд дисы ныххауынц, ома уый гӕнӕн куыд ис. Зын у, уымӕн ӕмӕ не гъдаумӕ гӕсгӕ уый ӕнӕфсармдзинады нысан у. Подбородок. Они очень удивляются, как это так мы сможем это сделать. Сложно это сделать, потому что в нашем этносе это воспринимается как навшарм. Раздӕр-иу ӕфтауди-ма-иу сӕ бастдзинад, сӕ уарзондзинад рабӕрӕг и кафты мидӕг. Хъазтмӕ-иу куы рацыдысты, хъазтмӕ мӕ-иу лӕппу чызгы куы рахуыдта, мӕ-иу кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ куы фӕцыдысты, уӕд-иу ын чызг дӕр сразы мӕ-иу кафынмӕ рацыди. Мӕ-иу хӕуысы рӕсугъд уӕздан кафтӕй. Уымӕ кафты уылты чызг мӕ лӕппу сӕ сӕрд дарддӕры дарддӕр баиу кӕнын тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕммӕ ӕгад уыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ргом куы суыдаиккой иумӕ, ргом ирнӕ куыд фӕзӕгъынц, сфиданитӕ кӕной. Ӕгъдаумӕ закъон ку райсӕн, уӕд чи хецӕндзийнӕдтӕ ес. Закъон ӕрмӕстдӕр закъони фӕткӕ ӕнхӕст кӕнун. Ӕгъдау ку райсӕн, уӕдта ӕгъдау ба ӕрмӕст уӕд царди цӕуй ӕма ӕфсармӕбӕл ку нцойнӕ кӕна ӕма ӕфсарӕ ку уа, гье уӕд. Постой. Лӕппу-иу касти чызгмӕ, йӕ сӕстытӕм ын кӕсы, хафта мӕ кофеимӕ, чызг дӕр-иу ӕм Искуы-иу хатт бакаст, йӕ сӕрстӕ систа ма той сӕд бынмӕ руагъта. Мӕ та-иу ӕм бакасти, мӕ та-иу сӕд бынмӕ руагъта. Уымӕн радта разыйы жопп, уымӕ дӕм кӕсгӕ дӕр бакодтон, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ мӕ йӕ уӕздонзин ӕвдиса, мӕ-иу афтӕ кафты мидӕг, кафты мидӕг мӕ-иу кӕрӕдзи бамбӕрстой, кӕрӕдзи хъуыдытӕ-иу бамбӕрстой ӕмӕ дарддӕр сӕ сӕрды хабӕрттӕ кодтой. Ӕгъдау рӕхиси хузӕнӕй ма еу рӕхисӕй еу цӕг ку рагӕлдзай, уӕд ӕгас рӕхис дӕр ихӕлгӕ кӕнуй. Ма хестӕр ӕхуӕдӕг ӕгъдау ку не вдеса, уӕд ин ӕхецӕн дӕр ӕгъдау неке некӕд бавдесдзӕй. Дӕ кӕстӕрӕн чи скадӕ кӕнай, е чи кадӕ дин искӕндзӕй кӕстӕр дӕр. Лӕппу! Очумел, что ли? В спину стреляешь? Не позорь меня. Отец прав. Он хочет примирения. Мы можем убить Джиго, но тогда нам придется или воевать со всем аулом, или бежать. Кӕстӕр чи фегъосуй, е еу гъосӕй бауайуй, иннемӕй рауайуй. Фал чи фӕууинуй, кӕнгӕ уой фӕккӕнуй. Сӕ сӕрмӕ нӕ хастой цыдӕртӕ. Мӕ хойы тыххӕй уыцы ныхас баззади ахсджиаг ныхас у, ахӕм хъуыды у. Мӕ хо, ой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ой нымайӕм, хъуамӕ нымайӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕфсарм у ӕгъдауы бындур, уымӕн ӕмӕ ӕфсарм у кады бындур, уымӕн ӕмӕ ӕфсарм у ирон адӕмы бындур. Мӕ нын сӕфт куыд никуы уа, ай бӕрсӕмуд нын стыр Хуыцау раттӕд. Абоны царды бирӕтӕ фӕфӕрсынц, кӕй хъӕуы ирон ӕгъдау. Фӕсивӕдмӕ ӕфсарм нал и. Цы у ныры рӕстӕджы ӕфсарм? Кӕд дӕ хистӕрӕн нӕ, фӕлӕ ма дӕ кӕстӕрӕн дӕр куы зонай, кад кӕны. Дӕ хӕдзары нӕ, фал ма дӕ къӕсӕры ӕддейы дӕр. Стӕй кӕрӕдзийӕн ӕгъдау кӕнын дӕр куы зонӕм. Уӕд ма уымӕй уӕлдай цы хъӕуы ирон ӕфсарм сног кӕнынӕн?